Mɛ yí wǎn ná Royal TV Bénin, xɔ́ntɔn mǐ ɖɔ nǔ dó ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ, mi kú dó ta ɖagbe xwe yɔ̌yɔ́ tɔn. Ná mǐ nɔ fí bó xo ɖɛ ná mǐɖée lɛ́ɛ hweɖénu xwe lɔ jí vivɔnu, bɔ mǐ sɔ́ wá kpé mǐɖée lɛ́ɛ jijɔxo mɛ. Mǐ ɖɔ xwe nú dó mi ɖɔ Aklúnɔ gbɛɖótɔ́ ɖě ɖiké bɔ mǐ mɔ azǎn tíntán, azǎn wetɔ́, azǎn ɛnɛtɔ́, azǎn atɔ́ɔ́ntɔ́ e ná hɛn mǐ káká yi mɔ azǎn ɖě kpo xwe lɔ mɛ lɛ́ɛ bǐ kpátákpátá, bɔ nǔwiwa mǐtɔn lɛ́ɛ é ná yi ɖó linsin linsin mɛ. Nyɔ̌nuzángbe lɛ́ɛ bɛ́ aziza xó wɛ mǐ nɔ zé wá nukɔn mitɔn tíntán xwe lɔ mɛ dɔn, bɔ mǐ wá yí yɛhwenɔ ɖokpó ná mi, bɔ é ná nɔ kpó mǐ kpó, kpó hangbe víví kpó, kpó ɖɔ kpó ɖɛ kpó ɖo agba lɔ sá. Mi kú abɔ ace. Oo, ɖɔ dó mi. Nɛ̌ mi ɖe gbɔn? Ɖo ganjí. Mi ɖo jijɔxo? Oo, mǐ ɖo Mawu lɔ mɛ. É nyɔ́, mi dó miɖée xyá mɛ e mǐ kpɔ́n lɛ́ɛ. Nyɛ è nɔ ylɔ́ mì ɖɔ Mawutin Bienvenu Kúkpo, bɔ nyí sinsɛngán Xɔgbónu tɔn, bó to azɔ̌ wa to Kétɔnu, agun mɛwé Michel Kétɔnu tɔn mɛ. Bɔ un ka tɔ́n sɔ́n agun mɛwé Michel Wǎndu tɔn mɛ, bó tíin to, bó nyí curé nukɔntɔ́ to agun mɛwé Michel Kétɔnu tɔn mɛ dɔ̌n. É ná cɛ ná mi gbáó curé, bɔ Mawu ɖě kplá mi wá sɔ́n Kétɔnu dɔ̌n káká jɛ fí, é ná sɔ́ kplá mi jɛ xwé gbe jijɔxo. Amǐ, amǐ. Un bo kú dó ta ɖagbe xwe yɔ̌yɔ́ tɔn. Amǐ, amǐ. É ná cɛ ná mi ɔ́ ná ɖɛzɔn ɖě mi wa ɖó to lɔ jí, ɖó ɖɛ ɖě mi xixo, kplɔ́n ɖě mi ɖo níná lɛ́ɛ wɛ hɛn mǐ mɛ kpó bɔ mǐ ɖó ta ɖagbe bó dó ɖo azǎn tɛ́ tɔn tɔn mɔ. Aklúnɔ gbɛɖótɔ́ ná ná mǐ mɛ kpó sise bó gán se ɖɛgbe mǐtɔn lɛ́ɛ bǐ kpátákpátá. Kpó ɖiɖe mi ɖo mimɔ ɖó mǐ wú lɛ́ɛ kpódó abbé mǐtɔn kpó wɛ ɖe nǔwiwa aziza xó azǎn tɛ́ tɔn tɔn jí. Nɛ́ ɖɔ yě zé gbigbɔzɔn wiwa, ɖɛxo ná mɛ, kplɔ́n ná mɛ, bó ɖɔ yě zé hanjiji. Ní ɖɔ é ma ɖo jí we, a ma gán bló. Bɔ yě sɛ kplé bó ylɔ́ ɖɔ aziza. Gbɛtɔ́ lɛ́ɛ kpó wɛ ɖó jlɔ́jɛ étɔn a, kabǐ é ɖe mɛ e Mawu nɔ ɖe bó dó nɔ ná aziza mɔ̌hunkɔ lɛ́ɛ? Oo, xó ɖě mi kanbyɔ́, xó jɔ xó wɛ mi kanbyɔ́. Mawu wɛ nɔ ná mɛ ɖokpó ɖokpó afa étɔn. Ɖó Mawu wɛ dá mǐ. Hweɖénu Mawu dá olɔ̌n kpó ayǐgba kpó, é wá dá gbɛtɔ́ dó é mɛ, bɔ é ɖɔ é ná gbɛtɔ́ kpajlɛ́ ɖé tɔn titi. É wɛ ɖɔ ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ, mǐ ma gán ɖɔ mɛ ɖokpó ɖó kpajlɛ́ Mawu tɔn kpéte. Ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ ɖó kánɖó kánɖó kpajlɛ́ Mawu tɔn to ayǐhɔ́ngbɛ lɔ mɛ. Bɔ hwenɛ́nu Mawu, azɔ̌ e é jló ɖɔ yě ní basi ɖó yi nukɔn ná gbɛ lɔ ɖó yi nukɔn, ɖó Mawu hwenɛ́nu é dá olɔ̌n kpó ayǐgba kpó, nǔ susu kpo bɔ é ma ko basi, bɔ é zé ɖó gbɛtɔ́ sín taká mɛ, bɔ gbɛtɔ́ ná basi. Ɖó ní mi zé maçon ní, Mawu ma dá maçon ɖo hwenɛ́nu, amɔ̌ hwenɛ́nu é ɖo gbɛtɔ́ dá, é ko dá ɖó ta étɔn mɛ ɖɔ é ná ɖó ayixa bó ná gbá xɔ ɖaxó bɔ gbɛtɔ́ sɔgán nɔ ɛ mɛ. Ní mi zé azɔ̌ ɖokpó kpó, menuisier kabǐ nǔɖé kpékpé, Mawu ma dá énɛ́ lɛ́ɛ ɖě kpékpé. Cigba hwenɛ́nu ɖo gbɛtɔ́ dá, é ko zé énɛ́ lɛ́ɛ kpó ɖó ayi mɛ ná, kpó afa étɔn kpó. Afa wɛ nyí dóná he é nɔ zé ná mɛ ɖokpó ɖokpó. É gán ná mɛɖé awe, é gán ná mɛɖé atɔn, bɔ mɛ ná mɔ ɖɔ a, émí ɖó afa ná ɖó ji han, émí ɖó afa ná ɖó ɖɔ xó ɖiɖe mi lɛ́ɛ mi nɔ ɖɔ xó bɔ é nɔ víví ɖó é nyɔ́ se ganjí, ɖó ní mi ɖo xó ɖɔ é nɔ víví, amɔ nɔ wěmɛgbe ɖɔ é nyɔ́ se ami ganjí, é nɔ víví. Mawu afa wɛ nɔ ná mɛ. Mɛ lɛ́ɛ kpó ma gán sín ayǐ bó ná sín ayǐ ɖi mi lɛ́ɛ ŋgɔ bó ná sín ayǐ bó ná ɖo nǔ kplɔ́n mɛ bó ná xó ɖɔ ɖo télé. Ayo, mɛ ɖokpó ɖokpó wɛ Mawu ná afa énɛ́. Bɔ mɛ ɖokpó ɖokpó sín afa, ní afa towe sɛkpɔ́ mɛ ɖě tɔn, mɛ ɖě tɔn sɛkpɔ́, é ná ná ayǎjɛ bó ná ná nǔ ɖagbe. Bɔ afa hanjiji tɔn, Mawu é ná gbɛtɔ́ susu. Bɔ afa e Mawu ka ná mɛ, yě ɖó ná wa azɔ̌ d'é jí, ná ɖó nyí nǔjɔnú. Ɖó ní a ma wa azɔ̌, ní Mawu ná we afa, ma wa azɔ̌, ní gǎn lɔ wá xo, é ná kanbyɔ́ ɖɔ bé azɔ̌ tɛ́ a ka wa kpó afa towe lɔ kpó, ná wɛ sínsɛ́n tɛ́ wɛ é wá ná? Voilà. Donc, afa ɖě ɖe gbɔn nɛ́, afa wɛ bɔ jɔmyɔ ɖé wɛ jí ɔ́ ná ɖokpó. É nɔ ná ɖokpó ɖokpó. É ka ná mǐ hǔn mǐ ní wa azɔ̌ d'é jí. Voilà. Bó zé ylɔ́ nǔ ná jlɛ̌ gǔdo tɔn mɛ ní kanbyɔ́ mǐ hǔn ní mɔ nǔ e mǐ ɖó wa ná. Sínsɛ́n tɛ́ a hɛn wá? Voilà. É ná cɛ ná mi gbáó. Mǐ mɔ ɖɔ afa lɔ alɔkpa we jí wɛ Mawu ná mi lɛ́ɛ ɖó. Mi yá wǔ bó hwlɛ́n yí ɖe así étɔn ya ka yí ta ɖagbe dɛ mi mɔ ɖó gbɔn bó yá wǔ mɔ yí, ɖó mǐ mɔ ɖɔ zí ma mi ɖe sinsɛnzɔn wiwa lɛ́ɛ mɛ. Mɔ̌ wɛ han ka sɔ́ ɖó ta mitɔn ɖó nɛ́. Oo, Oklúnɔ sín azɔ̌ wɛ. Mawu wɛ nɔ cán étɔnnɔ lɛ́ɛ. Mɛ e é jló ɖɔ ní wa azɔ̌ ɖé. Afa hanjiji tɔn, é gbɔn vo ná afa sinsɛngán tɔn. Sinsɛngán sín afa, Mawu wɛ nɔ ylɔ́ mɛ ɖɔ azɔ̌ e he nya zé ná we bɔ a ná yi lá wɛn ɖagbe ná akɔta lɛ́ɛ. Bɔ nyɛ hweɖé gbɔn ɖo kpɛví sɔ́ xwe 3 wɛ jlǒ ɖé ko byɔ́ lanmɛ ná mi ɖɔ é jló mi ɖɔ ná yí ɖě ɖó ba sí mɛdóhlán Mawu tɔn. Bɔ mɛdóhlán Mawu tɔn énɛ́ sín azɔ̌, bon, mɛjitɔ́ ce lɛ́ɛ wɛ un ɖɔ nǔ dó tlala, ɖó mɛ atɔn wɛ nyí mɛ he nyí Mawuzɔ́nwatɔ́, mɛ awe nyí ma sœur, sœur Amadine Kúkpo, é nɔ Dangbo fí ɖě, ma sœur Victorine Kúkpo, é ɖo Kútɔ́nu. Bɔ mɛ cyantɔn ka nyí vǐ, bɔ mɛ atɔn byɔ́ yí gbe ná azɔn lɔ. Yí gbe ná azɔn lɔ. Mɛjitɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ, ninɔmɛ yětɔn to ɖɛxixo mɛ, é ɖɔ un ɖɔ nǔ dó yě tawun, un ɖɔ nǔ dó yě gbɔn Royal TV gblamɛ, ɖó yě wu lɛ́ɛ kpódó Mawu kpó, yě xo kan yǐse tɔn, bó kplɔ́n mǐ ɖó yǐse sín ali jí. Hwenu e yě kplɔ́n we ɖó yǐse sín ali jí, gbigbɔ wé ní ɖɔ xó ná we, a yá wǔ se xó lɔ. Mɔ̌ wɛ un ɖó se ɖɔ a jló Mawu ɖo ylɔ́ mi ɖɔ ná basí azɔ̌jɛwú énɛ́, ná yi lá wɛn ɖagbe n'i. Bɔ un bɛ́ nǔ énɛ́ mɔ̌ ɖo kpɛví mɔ̌ káká bó wá bɛ́ 18 ans, xwe 18 wɛ un ba yi ɖo séminaire, bó kplɔ́n nǔ káká bó wá fó. Bɔ 2009 wɛ yí mi ɖó basí sinsɛngán. Bɛ énɛ́ lɔ, ylɔ́ énɛ́ ná ɖó nyí mɛdóhlán Oklúnɔ tɔn, é ko to ayi mɛ ná mi xóxó. Awetɔ́ wɛ nyí ɖɔ hɛ̌nnu he mɛ un tɔ́n sɔ́n, Sakoto, Kúkpo, Cogú, afa ná ɖó ji han, artiste énɛ́ lɛ́ɛ, yě nɔ ji han, yě ɖó afa weɖúɖú. Hɛ̌nnu mitɔn sín nǔ wɛ. Voilà. Hǔn xixo surtout ní a ɖɔ hǔn kpa lɛ́ɛ, yě ɖó afa. Nɛ̌ ɖɔ è se Kúkpo, hɛ̌nnu tɛ́ mɛ ná kpɔ́n hlán, agbègbè tɛ́ jí wɛ yě gǎn kpɔ́n hlán? Kúkpo ɖó ní mǐ á ɖɔ mɛ kpó wɛ tɔ́n Ajǎtado. Bɔ ɖěe yě ka tɔ́n Ajǎtado, mɛ lɛ́ɛ wá yi Agbǒmɛ. Agbǒmɛ lɔ wɛ yě tɔ́n sɔ́n, bó wá Wěmɛkanmɛ fí, bó nɔ flɛ́n káká, bɔ mɛ ɖokpó ɖo yě mɛ bó ɖɔ émí ná yi lɛ gle, bó tɔ́n sɔ́n tɔ tó, Sakoto lɔ nɛ́. É tɔ́n tɔ tó, bó wá yi, bó wá byɔ́ agbègbè ɖě vɛ́ mi se tɛ́nɛ lɛ́ɛ, bó byɔ́ mɛ dɔn káká bó yi Agɔndozun, Agɔndozun káká bó wá yi Ganmí dɔn. Dɔn wɛ yě wá ji mɛ nyí tɔ́gbó mi dɔn lɛ́ɛ. Voilà, Kúkpo lɛ́ɛ. Donc nɛ́ ni mǐ ná ɖɔ té din ahɔ̌nkan mi dɔn fí ɖě sín ayǐ ɖó din wɛ mi te sín kan mɛ. Oui, Ganmí, un jɛ dɔn Cuku, Cuku ɖo. Mɛ ɖě ka se père Kúkpo, hangbé ɖé ɖo flɛ́n ma bɔ mɛ lɛ́ɛ nɔ yá wǔ yi é jí. Gbɛtɔ́ susu ná zɔ́ tín bɔ gbigbɔ lɛ́ɛ tɔn ma ɖ'é jí. Mi yi han énɛ́ jí ná mǐ yɛ ɖé, gbɛtɔ́ ɖě mǐ kpɔ́n lɛ́ɛ ní dó kpɔ́n ɖɔ yě lɛ́ɛ wɛ ji han lɔ ɖ'ayǐ a. Mawu ɖu axɔ́lú, ayǐgba ní bó gó, bó gó, bó gó lo bó gó. Mawu ɖu axɔ́lú, ayǐgba ní bó gó, bó gó, to ayájɛ mɛ, to ayájɛ mɛ, ayájɛ ɖaxó ɖé mɛ. Jezu ɖɔ ná Piláti ɖɔ axɔ́lúɖu ce, axɔ́lúɖu ce. Jezu ɖɔ ná Piláti ɖɔ axɔ́lúɖu ce ma nyí gbɛ́ fí tɔn, olɔn tɔn wɛ. Mawu ɖu axɔ́lú, ayǐgba ní bó gó, bó gó, bó gó lo bó gó. Mawu ɖu axɔ́lú, ayǐgba ní bó gó, bó gó, to ayájɛ mɛ, to ayájɛ mɛ, ayájɛ ɖaxó ɖé mɛ. Nǔgbó wɛ Mawu ɖu axɔ́lú bó gó, bɔ axɔ́lúɖu étɔn mɛ mǐ lɛ́ mɔ jɔmyɔ yi ɖe te, bó mɔ tɛn ɖe awa gbɔn, bó ɖe gǐgó ɖo axɔ́lúɖu étɔn mɛ. Ɖě mi bɛ́ hanzɔn káká wá jɛ din, agban xwe nabí mɔ̌ mi ko ɖe tɔ́n? Agban 10 wɛ. 10 wɛ mi ko ɖe tɔ́n. Xwe dɛ́ xwe mi ɖe tintan tɔn? Tintan 2009. É bló ɖě mi ɖe bǐbyɔ́ azɔ̌n yɛhwezɔ́n lɔ mɛ. Voilà. Wí ján mi ɖe han lɔ. Xwe ɖokpó ɖokpó nɔ ɖe agban tɔn. Bɔ nɛ̌ mi ka bló gbɔn bɔ awe lɛ́ɛ bǐ yi ɖó zɛ̌nzɛ̌n mɔ̌ cóbó ɔ́ mi ɖe é kpikpa mi ɖ'é mɛ? Ɖó sinsɛnzɔn lɔ ɖíe ma vɛ́, é ma bɔ awe. Mɔ̌ wɛ hanzɔn lɔsú kpó akpá ma bɔ awe. Nɛ̌ é kpikpa mi? Han ná nyɛ, nǔ yɛ wɛ, ali wɛ. Ali he ɖi ɖě è nɔ ba yi do ná sin din bɔ sin ná wá yi. Sin do ná wá yi. Han ná nyɛ, sin do ŋkɔ wɛ. Sin do, sin tɛ́ wɛ? Mawu sín wɛn ɖagbe. Wɛ nyí sin ɖě nyɛ nɔ kɔn ɖó han he nyí do, bɔ é ná ɖó yi fí lɛ́ɛ. Be ní ma ɖó ali ɖé ná ɖó yi lá Wɛn Ɖagbe, ma gán yi fí ɖé wé. Ogbe nyɛ tɔn, ohangbe afa ɖé Mawu ná mi, un yi ɖó basi alixo ná Wɛn Ɖagbe étɔn he ɖɔ é ɖɔ má yi lá. É wɛ zɔ́n bɔ é ma nyí nǔɖé bó ná nyí tukla ɖó ní ma zé ali, ma gán yi fí ɖěvo. Ali lɔ wɛ nyí han. Mawu sín ali, ali ɖé jló ɖɔ nyɛ ní zé ɖó yi lá Wɛn Ɖagbe étɔn. Wɛ zɔ́n bɔ han susu nɔ ba yi ɖó bɔ mǐ mɔ Wɛn Ɖagbe kɛ́ɖɛ́ wɛ, be han Mawu ɖo axɔ́ ɖé nɛ fɛ́n din. Ní mi zé couplet ɖokpó ɖokpó, mǐ mɔ ɖɔ é jɛ ɖó sɛgbe ɖokpó ɖokpó jí káká jɛ azǎn e Jezu Klísu wá fɔ́n sɔ́ kú. Donc ɖěe è nɔ séminaire bó kplɔ́n nǔ, ɖó séminaire a ɖó ná taká lɔ ɖó ná hɛn nǔ susu. Ɖěe è nɔ ɖɔ brushing, c'est-à-dire è nǎ kplɔ́n we ɖó ta mɛ bɔ ta lɔ é ɖó ná hɛn lɔ bɔ ní a ma ɖó hudó wěma ɖé tɔn wɛ kpó xíá wɛ kpó lɔ ɖó lɔ a tɛ́nkpɔ́n bɔ é ná byɔ́ ta mɛ. Nyɛ ta ce mɔ yá wlɔ yá wlé nǔ lɔ lɛ ha kplɔ́. Amɔ̌ ní zé ɖó han mɛ, ta lɔ nɔ wlé. Wǎ kplɔ́n histoire géo lɛ́ɛ, a résumé kléwún, a résumé temps kpíkpí ɖě nɔ kplɔ́n mi lɛ́ɛ, bɔ a nɔ résumé he, bɔ ní a ba résumé ɖo pím, nɔ wá zé ɖó ohan tek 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 tek, é vɔ, é nɔ nɔ mɛ káká wɛ gbɛ, é nɔ nɔ mɛ káká wɛ. Donc ní wá jɛ examen tɛ́nkpɔ́n ɖě mi nɔ yi énɛ́ lɛ́ɛ, bɔ yě kan nǔɖé byɔ́, bɔ mɔ ɖɔ ah, é ɖíe, nɔ jɛ han lɔ jí ɖó ta mɛ, ma dó axwá bɔ mɛ lɛ́ɛ ná se. É ná ɖo mɔ̌, bɔ nǔ lɛ́ɛ nɔ wá tak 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 tak. Be un wá mɔ ɖɔ ohan é nɔ zɔ́n bɔ yě nɔ hɛn òwe ɖé lɛ́ɛ, yě nɔ hɛn nǔɖé lɛ́ɛ ɖó ta mɛ. É zɔ́n bɔ homélie mɛ, taɖé ná wěma lɛ́ɛ ní ján basi homélie, nɔ kpɔ́n nǔ e un jló ɖɔ agun lɔ ní hɛn ɖo kéwún mɛ, bó nɔ yí ɖó han mɛ. Voilà. Nɔwɛ́ sín xwe ɖé mǐ ɖu, òwe tíntán xe 24 nuits énɛ́, é ɖɔ xó ɖɔ otogun e to zɔnlin zin ɖo zǐnvlu mɛ mɔ hǐnhɔ́n ɖaxó ɖé kɔn kɔn ɖó jí. Voilà. Étɛ́ un jló yě ní hɛn? Un ɖɔ otogun e ɖo zɔnlin zin ɖo zǐnvlu mɛ, mɔ bɔ hǐnhɔ́n ɖaxó ɖé fɔ́n, hǐnhɔ́n lɔ kɔn hun dó mǐ jí, bɔ ayajɛ mǐtɔn túnflá. Voilà. Bɔ un nɔ kplɔ́n yě ha kplɔ́ ɖɔ homélie nǔ e un jló yě hɛn. Otogun e ɖo zǐnvlu mɛ bɔ hǐnhɔ́n wá. Étɛ́ nyí hǐnhɔ́n lɔ? Klísti mǐtɔn lɔ nyí hǐnhɔ́n. Yǐse mǐtɔn wɛ ɖɔ mɔ̌ mì. Klísti wɛ nyí hǐnhɔ́n. Be mǐ ɖó ná yí Klísti lɔ ná ɖó mɔ hǐnhɔ́n lɔ. Donc nǔ e yě ná hɛn, é wɛ nyí han. É ná cɛ ná mi. Susu wɛ nyí aziza ɖě bǐbɛ́ yětɔn nɔ vɛ́ wǔ ná yě titewungbe. Ɖě mi lɛ́ mi bɛ́ bó wá ɖe fí té, étɛ́ nyí aligló nɛ́, étɛ́ nyí afɔklɛ́nnú ɖě mi mɔ ɖe han sín awu e ɖo nukɔn yi mɛ, awǔvɛ́? Oh, awǔvɛ́, amɔ̌ nyɛ ma kplɔ́ we ɖó mlɔ yi studio ɖěvo, mɔ nyɛ sú wɛ nɔ ba nyi lɛ wo. Ah, mi ɖó studio xwé gbe? Oui, oui. Wǔɖé gbɔn ko bɛ́. É mɛ ɖɔ un ɖó ɖo ma ján ba yi artiste ɖé, ma ján ba yi ingénieur de son, ma ján nɔ ma dín ɖé. Ɖó nɔ kpa han kpó chorale lɛ́ɛ kpó. Bɔ chorale susu etɔn sɔn ɖě ɖo nuglɔ nuglɔ fí lɛ́ɛ, yě ma ya nɔ ɖó mɛ e sɔgán zé bɔ yě ná kplɔ́n bɔ voilà, bɔ yě ná zé, ní yě zé wěma ɖé jí, mǐ nɔ kan wě ɖo partition. Yě ma ɖó mɛ susu bɔ yě ná kplɔ́n ma kplɔ́n han lɛ́ɛ. Wɛ bɔ nɔ ba yi han lɛ́ɛ ɖó audio mɛ, c'est-à-dire bɔ é ná ji ɖó nǔɖé mɛ, bɔ nɔ ba yi ɖó CD jí bɔ nɔ ná byɔ́ xɔ mɛ bó ná ji kpowun. Má zé guitare ɖó nɔ xo guitare, nɔ xo piano, nɔ xo nǔ énɛ́ lɛ́ɛ. Donc ní xo d'é mɛ bó ji han lɔ, nɔ zé jó ayé, bɔ yě ɖótó yě ná ji. Yě ma sɔ́ ɖó hudó ɖɔ mɛ ɖé sɔ́ wá tɔ́n fí bó ná zé wěma, bó ná kplɔ́n bɔ é ma fa é kpó ná ɖó é ma fa é kpó nɔ mɔ mɛ gán déchiffrer nǔ énɛ́ lɛ́ɛ lɛ. Donc hwenɛ́nu gbɔn wɛ un ko bɛ́ tito énɛ́ sɔ́ 2004 gbɔn wɛ nɔ kan nɔ ba yi, nɔ kan bó wá ba yi ɖó audio jí. Ɖě wá nukɔn yi wɛ wá gbɔn a ɖó ordinateur mǐtɔn énɛ́ lɛ́ɛ bó wá ɖó nǔ e ylɔ́ ɖɔ logiciel he sɔgán yi a ji han d'é mɛ, voilà, a ji han d'é mɛ é ná gɔ́ alɔ bɔ a jlǎ ɖó bɔ a xo nǔ d'é mɛ kpó micro kpó bɔ é ná jlɔ́ bɔ a ba yi, bɔ un ko bɛ́ énɛ́ lɛ́ɛ káká. Ɖě wá yi mon père, un sɔ́ wá yí nǔnywɛ́ d'é jí. Hwenu e Mawugunxɔtɔ́ René Marie Ehouzou he sísí jɛ xɛ basi Matin tɔ́ din fí é wɛ dó mì xlán yovótomɛ ná ɖó yi ba yi musique lɔ. Bɔ hwenu ná yi yovótomɛ, musique ɖě un ba yi, un wá nyɛ sú wá tɛ́nkpɔ́n bo byɔ́ tito ingénierie du son kpó ingénierie d'image kpó, c'est-à-dire ma yɔ ɖe ɖɔ gbogbo mɛ, fí e è nɔ kplɔ́n han biba yi te, ní è sin ayǐ ɖo studio. Fí ɖé ɖe a zé ɖě dó ɖě wú wɛ ná dó ná nǔ. É ná dó ná nǔ, voilà. To ohan mɛ kpódó to nǔxixo mɛ. Aɖi ní è zé nǔ e è nɔ kpɔ́n énɛ́, vidéo, caméra, voilà, yɛyí énɛ́ lɛ́ɛ wɛ un ba yí ɖo to yovó to lɔ mɛ dɔn, bó ɖó mɔ tɛn ɖó nyɔ́ ɖěe nyɛ sú gán ba sí gbɔn ná mɔ tɛn gbɔ jɛ acɔ́. Donc un xɔ bɔ un wá xɔ instrument, nǔ e sɔ gán ba sí son, nǔ e sɔ gán ba sí vidéo, nǔ lɛ́ɛ kpó ɖě un gɔ ja, un wá xɔ bó nɔ ní byɔ́ xɔ ce mɛ, ná ɖe tɔn sɔn audio káká vidéo. Bon, ma ɖó hudó ná ɖó yi lɔ, ná yi studio, ɖó ní a yi studio wɛ. Awuvɛ́ lɔ è nɔ wá mɔ. È nɔ wá mɔ awuvɛ́. Bɔ alɔgɔ́ nɔ tíin bɔ è nɔ ɖo xílú xílú. Donc nyɛ, bon, ma mɔ awuvɛ́ énɛ́ ɖó nyɛ sú ní sín ayǐ din nɔ ɖe tɔn. Nɛ́ ɖɔ é ka wá jɔ vlavo bɔ Aziza ɖé wá ɖó hudó étɔn bɔ alɔgɔ́ lɔ ma ka tíin bɔ é wá hɔn su mi ɖɔ père, mi bo gɔ́ alɔ ná mì ná nǔ lɔ lɛ́ɛ bǐ ga mi sí ma, mi bo ɖe mi dó ali lɔ jí, nɛ̌ mi sɔ gán bló gbɔn hwenɛ́nu? Bon, un nɔ gɔ́ alɔ ná mɛ ɖé lɛ́ɛ. Ɖó un nɔ ɖɔ mɛ lɛ́ɛ kpɔ́n ma ɖó studio ɖó fí e un ɖe lɔ. Mi sinsɛngán ma gán ɖɔ mi ɖó studio, xɔ ce mɛ wɛ un ɖó home studio mi ylɔ́ ɖɔ kéwún ɖo flɛ́n, bɔ un nɔ wa azɔ̌ ɖo flɛ́n kpó kpó. Bon, donc mɛ lɛ́ɛ tíin bɔ ní azɔn yětɔn kló, nɔ ɖɔ ɖɔ bon, yě ní ma gán bló ɖo fínɛ́. Ma gán bló ɖo fí. Bon, un ɖó xɔ́ntɔn studio ingénieur susu, bɔ nɔ ɖɔ kpɔ́n mi ná dó mi hán mɛ ɖe, é ná ba ya mi ganjí. Voilà, très bien. Vǐ ɖokpó ɖo Kétɔnu dɔn bɔ é ma mɔ nǔ ganjí, é ka ɖó gbe, gbe tɔn nyɔ́, bɔ bon, é ba yi son lɔ, bɔ nɔ é ɖɔ mi nya ba vidéo, bɔ nɔ wa ní wa, bɔ un ylɔ́ cadreur ce, bɔ cadreur lɔ é yí image lɛ́ɛ, bɔ un wá ba yi montage vidéo tɔn lɔ nɛ, bɔ ná xwe sín, voilà, sín jlɛ̌ lɛ́ɛ, bɔ é ba yi nɛ, bɔ é víví nɛ káká. Bon, é ma mɔ nǔ amɔ̌, un ɖɔ mlɔ ná dó e xyá akɔta lɛ́ɛ, ná dó e xyá. Ná mɛ lɛ́ɛ kpo ní mɔ tɛn bo nyɔ́. Un yí se ɖɔ mi ná nɔ gbla tó dó awǔvɛ́ ɖě Aziza lɛ́ɛ nɔ mɔ ní ɖɔ yě to nǔ énɛ́ bló, ní ɖɔ yě awǔvɛ́ lɔ lɛ́ɛ ɖɔ ná mi. Étɛ́ nɔ wa mi agbasa mɛ? Awǔvɛ́ lɔ énɛ́ lɛ́ɛ mɛ, nɛ̌ è ka gán bló gbɔn bó ná li kún kpó ná, bɔ Aziza to mǐtɔn mɛ tɔn lɛ́ɛ ná mɔ tɛn bo gbɔ fín? Ná Aziza sín tito, nǔ susu kpo bo hwe dó. Ɖó nyɛ, bon, un nɔ yovó tomɛ kpɛɖé bo kplɔ́n nǔ, bɔ mɔ ɖě he è nɔ gɔ́ alɔ ná Aziza lɛ́ɛ ɖó. Bɔ Aziza lɛ́ɛ, bɔ c'est-à-dire ɖó yǐ lɛ́ɛ ta é ɖi wěkantɔ́ ɖiɖe e è nɔ zé mɛ ɖé nɔ kan wě bɔ é nɔ ɖó livre bɔ nɔ ba yi livre nɛ. Yě lɛ́ɛ é ma nɔ ya ba yi livre, yě nɔ ba yi album, bɔ xó wɛ nɔ nɔ ɛ mɛ. Tu vois, ní è fó ɖě yě ná sa nǔ lɛ́ɛ gbɔn, ɖě yě ná ba yi, yě ná hɛn yě su gbɔn, bɔ mɛ ɖokpó ɖokpó nǔ e Mawu nɛ́ ɖɔ ní ba sí ná ɖó ná é gbɛ́ kpo, é gbɛ́ kpo, é ma wo sɛn gan yí to mǐtɔn mɛ. Bɔ to mǐtɔn mɛ lɔ, ní a ba yi album kpɛɖé din bléwún, ní é tlɔ́n tló lě, é vɔ é ko byɔ́ WhatsApp lɛ́ɛ jí, é ko byɔ́ nǔ lɛ́ɛ mɛ bɔ piratage, bɔ yě mɔ sɔ́ nɔ mɛ e nyí artiste bo ba é mɔ sɔ́ nɔ wá mɔ ɖo ale ba. Ní è ka yi studio kpódó vidéo kpó, nǔ e nɔ yí sɔn mɛ sí. Ah, alléluia, é syɛ́n gbe, é syɛ́n gbe, é syɛ́n gbe. Wọ́n sɔ bɔ nyɛ, bon, ní mɛ lɛ́ɛ mɔ mɔ ɖɔ artiste, non, non, nyɛ ma artiste, nyɛ wɛn ɖagbe latɔ́. Wɛn ɖagbe nɔ yi la bɔ ali ɖé ná yi ɖó la wɛn ɖagbe wɛ nyí han. Donc, bon, artiste. É ná cɛ ná mi gbá o. Mi yí han mitɔn ɖokpó ɖo han ɖě mi ɖe tɔn lɛ́ɛ bǐ mɛ bó mɔ tɛn ji ná gbɛtɔ́ ɖě mi kpɔ́n lɛ́ɛ. Han tɛ́ ná yí din bɔ mɔ tɛn ɖó jí ɖó? Ɖě gbigbɔ mitɔn yé jí. Bon, un ji ɖokpó ɖo yovógbe mɛ. Ná ji kléwún, ná xwe yɔ̌yɔ́ lɔ, bó ná tunmɔ étɔn kpɛɖé ɖó. 2023, c'est ton année de défis. Oui, de défis. Pour relever ces défis, il faudra suivre cinq directions. Oui, cinq directions. Regarde devant toi pour savoir où tu vas. Regarde derrière toi pour savoir d'où tu viens. Regarde en bas pour ne piétiner personne. Oui, personne. Regarde au côté pour donner la main à ton prochain. Oui, à ton prochain. Regarde en haut pour dire merci à Dieu et l'adorer. Et tu auras une année de paix, une année de joie, une année de réussite. Et tu auras une année de force, une année de joie, une année qui vient de Dieu. Voilà. Ná xwe yɔ̌yɔ́ lɔ. Un ɖɔ ɖo han lɔ mɛ ɖo yovógbe mɛ ɖɔ Xwe yɔ̌yɔ́ e mɛ mǐ byɔ́, é nyí xwe ɖé bɔ a ɖó ná xo avun. É mɛ avun ná ɖó hu gbɛtɔ́, éo. A ɖó ná xo avun ná ɖó ɖu d'éji. Ɖó hwenu bɔ mǐ o bɛ nyɛ ɖó jɔ wá gbɛ fí ni. Nyɛ nɔ o ná nyɔ́ ɖ'ayǐ, mǐ xɔ azǐnklaku ɖé, azǐnklaku ɖokpó ɖé bɔ é nɔ gbangada ɖó ɖokpó. Amɔ̌ din ní a xɔ kpɛví kpɛví ɖě nɔ xɔ ɖ'ayǐ ɖó akpo kpɔ́n ɖokpó wɛ ni. Bɔ nǔ lɛ́ɛ ɖo kwɛ́ vɛ́. Xwe ɖé ma wá bɔ ya ɖɔ nǔ lɛ́ɛ kpó é ná gɔ yi do. É ná ɖo nukɔn yi jɛ́n wɛ, mɔ̌ wɛ é te nɛ́. Énɛ́ wútu ní a ɖó ná xo avun kpó ɖěwe kpó. A ɖó ná kpa kɔ́ to. Bó ná ylɔ́ ɖěwe ɖɔ nǔ. Voilà, bó wa azɔ̌. Bɔ nǔ xó ɖɔ jɔnjavú mǐtɔn lɛ́ɛ, jɔnjɔja, mɛ e jɔ bó ja mǐtɔn lɛ́ɛ ɖɔ yě ní kpan nukɔn azɔ̌ go, yě ní ma jɔ yě ɖó la vie facile quoi, bon, bó ná ɖo non, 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 yě ní kpan nukɔn azɔ̌ go. C'est un combat, la vie est un combat. Bon, a nǎ xo avun lɔ, mais kpó ɖěwe kpó hwɛ kpó yi nukɔn. Ní a jló ɖɔ xwe ní xwe ɖagbe ná we, kpɔ́n fí a jɛ yi, kpɔ́n azɔ̌ he wa a te, nyɔ́ azɔ̌ he a ɖó ná wa, nyɔ́ hɛ̌nnu ɖé mɛ a tɔ́n sɔ́n, ma dó winnyá hɛ̌nnu towe blo, nyɔ́ agun yǐse tɔn he mɛ a tɔ́n sɔ́n, ní vodún mɛ a tɔ́n sɔ́n, flín ɖó ní a ci nɛ́ wa, hɛ̌nnu towe, agun towe wɛ a dɔn ɖó obɔ̌ mɛ. A ɖó ná nyɔ́ fí a tɔ́n sɔ́n, bó nyɔ́ fí a jɛ yi. A ɖó ná kpɔ́n ayǐgba bó ma ɖó ná ɖó zín gbɛtɔ́ ɖó do. A ɖó ná kpɔ́n akpá akpá towe lɛ́ɛ, bó ná ɖó ná alɔ nɔzo towe. Ɖó kpɔ́ wɛ mǐ ná zɔn. Alɔ e nɔ klɔ́ ɖě, alɔ ɖě e nɔ klɔ́ ɖě. A ma gǎn ɖɔ mì lɛ́ɛ có ya wú wɛ ná yi nukɔn. É kpɛn, é kpɛn kpɔ́n. Ní a ɖɔ mì lɛ́ɛ có ná yi nukɔn, a ma jɛ fí ɖé. Ɖó mɛ e ná zé nǔɖé wá, mɛ e ná zé nǔɖé wá wɛ. Voilà. Mɛ ɖokpó gbɛ ɖó afa étɔn, bɔ afa lɛ́ɛ bǐ nɔ nɔ kpɔ́ bó nɔ ná nǔ. Bɔ énɛ́ gúdo, a ná kpɔ́n aga, bó ná flín Mawu towe. Bó ná ɖɔ nǔɖé ɖɔ é fɔ́n émí, bɔ émí fɔ́n. Mɛ e lɛ́ɛ ɖó jlǒ bó ná fɔ́n, bó ná mɔ xwe lɔ, yě ma fɔ́n. Ya ka fɔ́n, a kpa gǐgó ná Oklúnɔ bó ɖɔ nǔɖé. Ní a ɖó tito atɔ́ɔ́n énɛ́ lɛ́ɛ, nukɔn, gǒdo, ayǐgba, akpá, aga, bɔ a kpan kɔ́ bó wa azɔ̌, yǐ se xwe lɔ é xwe si ná we jɛ wɛ. É ná cɛ ná mi gbá o. Nɛ́ ɖɔ é ka wá jɔ bɔ mi ɖó nǔxixo, bɔ sinsɛnzán ka kpé, bɔ é nyí ɖɔ gan ɖokpó lɔ mɛ wɛ, nɛ̌ mi sɔ́ gán bló gbɔn? Ah bon, mlɔ xo nǔ, mlɔ xo nǔ ɖó mɛ e nɔ ylɔ́ mì ɖɔ nyɛ gán xo nǔ ya, ɖó un ɖó orchestre Gloria TV. Bó sɔ́ nɔ wa azɔ̌ kpó yɔkpɔ́ ce lɛ́ɛ kpó Divine Sound, yě lɛ́ɛ wá xo nǔ kpó nyɛ kpó ɖo 24 nuit ɖo Kétɔnu dɔ̌n. Mlɔ ya nɔ xo nǔ ɖó mɛ lɛ́ɛ nɔ ylɔ́ mì ɖɔ ah, yě ɖó nǔɖé, yě ɖó nǔɖé. Un ɖɔ ma nyí artiste kpó ɖi mɛ énɛ́ lɛ́ɛ. Non, mlɔ xo nǔ kpé mɔ̌mɔ̌. Nyɛ sinsɛngán wɛ mì. Bɔ ohan ce ɖě nɔ ji ná lá wɛn ɖagbe wɛ. É hɛn ná jɔ bɔ é ná nyí sinsɛn mɛ ma. Ɖě mi ɖo Kétɔnu din, é ná ylɔ́ mi ɖe Dangbo alo Ɖɔwa, Missérété vlavo, bɔ é ná ɖɔ sinsɛn sín ganmɛ sín azǎn jɔ bɔ mi ná wá xo nǔ. Ma gán xo nǔ ɖó sinsɛn sín azɔ̌ lɔ wɛ nyí azɔ̌ ce. Tán lɔ. Wɛ nyí azɔ̌ ce. Hɛn, awetɔ́ lɔ, nǔxixo ɔ́, énɛ́ ɔ́, c'est à cause que quand les gens me disent, ní ye mɛ lɛ́ɛ ylɔ́ mì ɖɔ artiste, un ɖɔ bon, ma nyí artiste kpíkpé. Hanjitɔ́ wɛ mì, nɔ ji han kpowun wɛ. Ɖó ní è ɖɔ artiste, a ylɔ́ ɛ ná wá wɛ. Nyɛ fí ɖi a ma gán ylɔ́ mì din mɔ ná wá, bɔ ná mɔ mɔ̌. Ɖó hwɛ kpó ná tɔ́n sɔ́n fí ɖé, un ɖɔ mɔ Mawu hɔn hwɛ. Parce que bó ná byɔ́ gbe. Bɔ ɖɔ a kpɔ́n, un ɖó ehe, un ɖó ehe, un ná gán ba gbɔn, é ɖɔ ah, comment tu vas faire? Amǐsa lo, nǔ e lo, nǔ e, nǔ e lo. Non, ma ɖo ma sɔ gán ɖɔ ah, un ɖó nǔ yi xo, ah, mɛ ɖé ylɔ́ mì bɔ ná yi xo nǔ ná mɛ lɔ, ná kpɔ́n hwenu e un vo, ma ɖɔ kpɔ́n, ah, kpɔ́n ma vo. Un gán basi, un gán basi. Bon. Mǐ mɔ ɖɔ ali o awunnɔ we wí sín ali jí wɛ mi zé. Ɖo gbigbɔzɔn wiwa mɛ, é ma fá dó gbɔn ajinɔ mǐtɔn mǐ jalě mɔ nyɔ̌nu lɛ́ɛ sín agbasá ná ní dó ɖɔ yě ɖo tagba dó mi. Yě ka sɔ́ abyɔ́ han mɛ lɔsú, mɔ̌ wɛ nyɔ̌nusi lɛ́ɛ ka sɔ́ nɔ wá ɖo nǔ nɛ́ bló. Nǔ awe énɛ́ lɛ́ɛ bǐ akɔn ɖo kpɔ́, é bló ɖɔ mi wú lɛ́ɛ. Mi nɛ́ ɖɔ nǔ mɔ̌hunkɔ lɛ́ɛ wá, nɛ̌ mi nɔ wá bló gbɔn káká bó nɔ wá gló? Ɖó mǐ mɔ ali ɖé jí mi ɖe, ali ɖé bɔ mi ɖó ná. Nɛ̌ mi nɔ wá bló gbɔn káká bó nɔ wá nya mɔ̌ ná nǔ mɔ̌hunkɔ lɛ́ɛ bɔ yě má dó nɔ wá ɖu ɖo mi jí a? Xó jɔ wá kanbyɔ́ be. Ɖó gbɛmɛ fí, nǔɖé nɔ jló mɛ. Ní è zé nyɔ̌nu din, é mɔ súnsi din, walɔ étɔn, zínzán étɔn lɛ́ɛ nɔ zɔ́n bɔ é ná jló e. Bon, nyɔ̌nu lɛ́ɛ ma ka ná ɖɔ é ɖɔ mlɔ a, a ɖo a jló mi, voilà. To mǐtɔn mɛ fí, é ma ya ɖo mɔ̌. Amɔ̌ ní a yovó tomɛ rapidement, yě ná ɖɔ kpɔ́n, mon gars, tu es beau, et moi, vraiment, je t'apprécie, hein, je t'aime beaucoup, blablabla. Yě ná ɖɔ yětɔn lɛ́ɛ. Bon, énɛ́ lɛ́ɛ nɔ tɔ́n, é nɔ wá. Ɖó gbɛtɔ́, a nyí gbɛtɔ́ bó ɖo te, a nǎ mɔ énɛ́ lɛ́ɛ jɛ́n wɛ. Amɔ̌, hwenu é wá bɔ yɛ sɔ́ mɔ ɖɔ que mɛ e, Linlɛn étɔn ma nyí linlɛn ɖé ná gɔ́ alɔ ná we ná azɔ̌ towe ní ɖó yi nukɔn. Ní nǔ e ná hɛn sɔ́ yi godo, a ɖɔ a kpɔ́n ɖɛkpɛ, vǐ wa dɛ̌dɛ̌, é ma nyí mɔ̌, ɖó suúlu, é ma gǎn yi gbɔn mɔ̌, ɖó nyɔ kpɔ́n ɖě he, kpɔ́n azɔn he kɔ un te ɖíe, ma gǎn ba sí ɖiɖě he a jló gbɔn, tɛ́nkpɔ́n Mawu ná gɔ́ alɔ we bɔ a mɔ mɛ he sɔ gǎn nɔ ali towe énɛ́ jí kpó yɛ kpó bɔ é ná nyí nǔ ɖagbe. Ɖó a jɛ ɖɔ mì a xo dó yɛ fí nyi kpó zéro, ma ná ná nǔɖé bɔ é ná nyí nǔ bɔ yɛ su a vo. Bɔ a vo ná mɔ a kpɔ́n un ɖó xɔ́ntɔn bɔ a ma gǎn vo. Donc ma jɛ tukla bɔ jó dó kpowun. É nɔ wá. É nɔ wá kpowun, xó jɔ wá. É ná cɛ ná mi gba o. Mǐ ɖe vivɔ nú wá ná nǔ wá mǐtɔn. Un ba ɖɔ mi ní yí ɖɛ gbe ɖé xlán gbɛtɔ́ ɖě ɖe mǐ kpɔ́n lɛ́ɛ ɖe xwe yɔ̌yɔ́ mɛ. Ok. Mǐ ná ɖi ná ɖɔ hangbe mɛ. É ma ɖo xo ɖe. Mawu nukpókpó jí kpétɔ́, é dá hlɔn kpó ayǐgba kpó, bó zé gbɛtɔ́ ɖó nǔ étɔn lɛ́ɛ kpó jí. Ná éwɔ ní ɖó hɛn nǔ lɛ́ɛ kpó yi nukɔn. Un ɖɔ nú dó he Oklúnɔ jí xwé yɛ wɛ a ja hlɔ́nhlɔ́n. Xwé mɛ xwé mɛ yɛ nɔ hɛn mǐ lɛ́ɛ káká bɔ mǐ nɔ ɖó nukɔn yi, bɔ mǐ tó vívɛ́ we, Klúnɔ gbɛɖótɔ́. Jalě bó hɛn ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ to xwe yɔ̌yɔ́ éhe mɛ. Dó ná ogbɛ mǐtɔn, dó ná ajɔ̌ mǐtɔn lɛ́ɛ. Yɛ jalě bó dó ná azɔn ɖokpó ɖokpó nɔ mǐtɔn lɛ́ɛ tɔn é. Oklúnɔ gbɛɖótɔ́, jalě bó dó ná nǔkpínkplɔ́n oví mǐtɔn lɛ́ɛ tɔn, ná yě ní se tónú bó yi nukɔn to yǐse mɛ. Mawu nukpókpó jí kpétɔ́, okpɛ́ wɛ nyɛ wá dó ná we, bó to vívɛ́ we ɖo mɛ lɛ́ɛ kpó jí. Mǐ wá ná dó kpa we Oklúnɔ, ná ɖagbe ná yɛ wá ná mǐ to xwe éhe wá yi lɔ mɛ. Mǐ wá ná dó sɛn we Oklúnɔ, bó zé xwe yɔ̌yɔ́ éhe ɖó alɔ wiwe towe mɛ. Mǐ wá ná dó kpa we Oklúnɔ, ná ɖagbe ná yɛ wá ná mǐ to sɛ éhe wá yi lɛ́ɛ mɛ. Mǐ wá ná dó sɛn we Oklúnɔ, bó zé xwe ja lɛ́ɛ ɖó alɔ wiwe towe mɛ. Onú e nyí nylando bɔ mǐ wa lɛ́ɛ, yɛ jalě bó ɖe mǐ sɔ́ mɛ. Onú e nyí ɖagbe bɔ mǐ ba sí, yɛ jalě bó hɛn mǐ d'é mɛ. Ná hwihwɛ kpódó ayájɛ kpó ní ɖó nyí mǐtɔn, to sɛ e ja lɛ́ɛ kpó mɛ ló, to hwɛndo mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ, azɔntɛn mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ kpó, ajɔ̌tɛn mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ kpó, yɛ jalě bó hɛn mǐ ɖó ɖagbe wiwa mɛ. Mǐ wá ná dó kpa we Oklúnɔ, ná ɖagbe ná yɛ wá ná mǐ to sɛ éhe wá yi lɛ́ɛ mɛ. Mǐ wá ná dó sɛn we Oklúnɔ, bó zé sɛ e ja lɛ́ɛ ɖó alɔ wiwe towe mɛ. É ná cɛ ná mi gbáwó Oklúnɔ gbɛɖótɔ́, mǐ wá ná dó kpa we ná gbɔn flɛ́n bó ná ɖɔ nǔ dó Honorine Xótɛ́nyi xlán yovó anyǔ wě lɛ́ɛ sín ayǐgbá jí dɔ̌n, mɔ̌ wɛ ma ɔ́ Amiral Xótɛ́nyi lɔsú kpákpá. Un ɖɔ dó xɔsú mɔ̌ wɛ Matilde Hungbeji, un ɖɔ nǔ dó mi Hunɖeji Théophile Hunyinu Régis, ma wɔn mi Zinsú Jǐgbó Jafɛ́, un ɖɔ nǔ dó mi ɔ́ sí ɖo Aklúnɔ gbɛɖótɔ́ ɖě hɛn mǐ bɔ mǐ mɔ xwe élɔ́. É mɛ ná jó ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ dó. Un ɖɔ nǔ dó Salomé Lǒkonɔ ná yě ɖo Benɛ́ sín to lɔ́ mɛ, bó ɖo jɛhɔn fífá dɔ̌n tɔn lɔ hɔn ná kpɛɖé kpɛɖé wɛ ná ɖɔ. Mamúnɛ be kú abɔ wɛ ná ɖɔ ná we kpowun ɖɔ zí ma ani bó kú dó jɛhɔn ɖagbe ɖě mɔ mǐ ɖe ɖe Benɛ́ to mɛ ɖe jlɛ́gɛn xwe élɔ́ tɔn mɛ. Zǎn nú Olivier. Un ɖɔ nǔ dó we mɔ̌ ɖokpó lɔ, un ɖɔ nǔ dó gbɛtɔ́ ɖě yí wǎn ná mǐ mɔ nɔ kpɔ́n lɛ́ɛ. Rɛ̌ ná Kájírí ma rɛ̌ nɔ nǔwiwa lɔ tɔn ma wɔn mi ɔ́ sú kpákpá. Be Alex Couture, un ɖɔ nǔ dó xɔsú ɖɔ é ná cɛ ná we e gbáwó gbáwó. Mɛ e mǐ flín, mɛ e ma flín, mɛ e gbáwó yí wǎn ná Royal TV kpó ɖɔ nǔwiwa Zaxó tɔn. Mɔ ma hɔn fɔ Delphine, ma gán hɔn mi kpálí wá, un ɖɔ nǔ dó mi ɔ́ sú ɖɔ é ná cɛ ná mi gbáwó. Be bɛ́ kú kpókpó mǐ kpó wɛ nɔ nǔwiwa Zaxó azǎn tɛ́ tɔn tɔn jí. Nɛ́ è ná ylɔ́ mi alǒkan tɛ́ jí wɛ sɔ gán ylɔ́ mi ɖe vlavo? 96 24 44 14. É ná cɛ ná mi bí alǒkan ɖě jí è ylɔ́ pɛ́ kúkpó ɖe bó dó mɔ ɛ, nɛ́ ɖɔ è ɖó hangbé yětɔn ɖé sín hun dó, ɖó han lɛ́ɛ gbɛ kpo kpɔ́. Ɖo xwe yɔ̌yɔ́ mɛ ma ɖɔ gbe ɖé gbe mi ná ɖe yɔ̌yɔ́ ɖěvo tɔn, ɖó mi nɔ xwe ɖokpó ɖokpó wɛ mi nɔ ɖe ɖiɖe tɔn. É ɖe ali jí bó ja. Bɔ mi ná se ɖo xwe yětɔn nu, be mǐ wá vivɔ ná nǔwiwa mǐtɔn Azizaxó azǎn tɛ́ tɔn. Alǒkan tɛgbɛ dɔn ɖě jí a nɔ ylɔ́ Royal TV Bénin ɖe wɛ gbingbɔn dó ná mɛ ylɔ́ nú towe. Xwe ɖé kpékpé nɛ́ a ɖo hun dó mǐtɔn tɔn sɛkpɔ́ mi, mǐ ná to kpó yi kpó ná jɛ nǔgbó bó ná jɛ gǎn gbe. Be mǐ ná sɔ́ ɖo mǐɖée mɔ hweɖěvonu ɖe jijɔ wú mɛ nɛ́ Mawu Mawu lɛ́ kɔ wá.